Ya Habibi, ya Muhammad. Lillahi ta'ala wa hadratin jami'an alladhi Syekh Zakaria Al-Banjari, Syekh Ismail Al-Banjari, Syekh Muhammad Al-Banjari, Syekh Muhammad Nafis Al-Banjari, Syekh Abdul Samad Imam Al-Banjari, Syekh Abdul Wahid Al-Banjari, Syekh Abdul Hamid Al-Banjari, Syekh Muhammad Bisri, Syekh Zainal Abidin Al-Banjari, Syekh Rasul Al-Banjari, Syekh Abdul Rahim Al-Banjari, Syekh Sa'ad Al-Banjari, Syekh Muhammad Zaini Abdul Al-Banjari, Syekh Muhammad Muslim, Syekh Al-Fatihah. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu, abadal abidin. Wa dahra dahirin, radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidna ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Ya Rahman ya Rahim, walhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allahu ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita ditakdirkan oleh Allah kembali berkumpul berjamaah, beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Mudah-mudahan berkumpul berjamaah, beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriringi salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, Maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikut-pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sambil menunggu menunggu tibanya waktu sholat fardu Isya, mari kita sama-sama maisi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita mengaji kembali kandungan kitab Sirajul Huda di dalam kajian ilmu Usuluddin atau ilmu tauhid di halaman 43. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Masih di dalam kajian masalah istighna dan iftiqar lah. Ujar musannif, ويؤخذ منه أيضا أن لا تأثير لشيء من الكائنات في آثار الماء. Dan diambil daripada iftiqar. Iftiqar kullu ma siwa. Tiap-tiap selain pada sidin, bahwa tiada babakas bagi sesuatu daripada segala makhluk ini pada apa jua bakas. Maka bahwasanya perkataan ini bukan juga ia daripada segala apa itu iman, hanyalah dipahamakan daripada wahdaniyatullah Ta'ala pada segala af'al. Nah. Seperti barang yang telah lalu jua, maka ujar sidin hanya kahandak musannif dengan manyatakan dia di sini karena manolakakan dengan tolak nang nyata atas segala firqah, golongan nang sesat seperti barang yang telah lalu sebut dahulu adanya. Daripada bahwa segala manusia pada yang demikian itu bahagi atas empat bahagi. Bahagian yang pertama, manusia itu ada nang maitikadakan bahwasanya segala sebab nang dibangsaakan bagi adat seperti api dan pisau itu berbekas ia dengan tabiatnya. Nah, inilah, ini ada mah kelompok manusia nang bakayakinan nang kaya inilah. Mereka bakayakinan bahwasanya segala sebab nang dibangsaakan bagi adat, padahal ini bangsa adat aja lah, kebiasaan aja. Api atau pisau atau lading itu babakas ia dengan tabiatnya. Kan tabiatnya, nah, tabiat api itu kan panas. Nah, tabiat lading pisau itu tajam kan gitu tuh. Lalu ada orang nang kaya ini nih bakayakinan api itu nang mambakar ngarannya. Nah, pisau itu nang malukai. Nah, maka ini firqah nang tiada diparintahakan pada nang kadada perbantahan pada kafirnya. Urang nang kaya ini jelas sudah kufur lah, karena itikadnya luput, keyakinannya. Ada lagi kelompok bahagian manusia nang kadua maitikadakan bahwa segala sabab nang dibangsakan dia bagi adat seperti api dan pisau dan lainnya itu babakas dengan kuat nang dijadikan dia oleh Allah Ta'ala padanya. Maka ini firqah berkhilaf ulama kafirnya. Kaul nang muktamad nang semalam bahwa segala mereka ini kada kafir. Mereka ini baanggapan bahwasanya api, pisau, atau lading ini memberi bekas dengan kekuatannya. Nah, ujarnya nih, nah, mereka ini memadahakan kuatnya, nah, kuatnya api, kekuatan api, kekuatan pisau itu dijadikan oleh Allah, ini masih baingkut lawan Allah masih. Nah, ada nang pertama tadi kadada berbantahan, artinya kadada khilaf ulama mengenai menyebutkan kelompok orang seperti ini kufur, iktikad seperti ini kufur. Contoh ujarnya api, pisau, lading, nah itu memberi bakas. Inya meyakini Api itu nang memberi bakas, inya meyakini pisau itu nang memberi bakas, bukan Allah. Nah, ini sepakat sudah ulama. Nah, kada ada perbantahan tentang kafirnya orang ini. Nah, lalu pulang ada kelompok nang kedua, golongan manusia ini nang berkeyakinan bahwasanya ujarnya api itu, nah, dijadikan oleh Allah kekuatan pada api itu. Maka nang mahangusakan tu jadinya kekuatan api. Inya balapas lawan Tuhan, cuma tatap ingat lawan Tuhan tadi. Tuhan jua nang manjadiakan kekuatan pada api, Tuhan jua nang menciptakan kekuatan pada pisau. Sehingga pisau nang tajam tadi melukai. Artinya disandarakan tetap lawan Tuhan, karena Tuhan yang menciptakan kekuatan pisau tadi, kekuatan api tadi. Nah, ini firqah nang kaya ini, ulama ini ikhtilaf, nah, khilaf pada kekufurannya. Kaul nang muktamadnya, nang diperpeganginya, nah, artinya pendapat nang diperpegangi oleh ulama, segala mereka ini kada kafir. Mereka ini kada kafir. Nah, dan bahagian nang katiga maitikadakan bahwasanya tiada nang berbekas pada tiap-tiap sesuatu melainkan Allah Ta'ala. Tetapi mengiktikadkan mereka itu akan bahwasanya berlaziman antara sebab dan bekasnya. Nah, gitu kan. Nah, ujar mereka ini, mereka buhannya yakin. Nah, maitikadakan kadada nang berbekas pada tiap-tiap sesuatu melainkan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala nang membekasakan setiap sesuatu itu. Tetapi, nah, tetapinya ini ada, mereka ini maitikadakan bahwasanya berlaziman antara sebab dan bekas. Sabab kana lading am jar, lalu bakasnya jadi luka. Sabab kana api am jar, lalu hangus, lalu tabakar. Cakanya kada kana api jar, kada tabakar. Inya madahkan balaziman sabab lawan bakas ini. Nah, paham ai lah? Ini ja jaka sabab minum ubat am ja mati ampih sakit kapala ini nih. Artinya, sabab meminum ubat, nah, memberi bekas ubat tadi, menghilangakan sakit kepala, paham nggak? Ubat am ja ka dokter mati ampih. Paham lah? Nah, jadi ketika inya meyakini sabab lawan bakas ini kada berpisah, ini apa nih pendapat ulama? Nah, ulama madahkan, nah, nang mamadahkan malazimi nang dua ini balaziman antara sebab dan bakasnya, maka tiada boleh, tiada berhimpun antara sebab dengan bakasnya. Yakni apabila ada sabab beserta dengan tempatnya, ada bakasnya pada demikian tempat, tiada boleh bercerai sekali-kali keduanya. Dan ini firqah tiada kafir. Tetapi barangkali ditarikakan dia oleh etikadnya nang tersebut itu kepada kekafiran. Bisa ini tergelincir kena kepada kekafiran. Nah, bisa tergelincir kepada kekafiran. Dari karena bahwasanya etikadnya terkadang membawa kepada ingkar perkara nang mencarikakan akan adat, ya lah. Ujar inya bilanya kana api itu jelas hangit sudah. Padahal Nabi Ibrahim ditimbai ke dalam api berhari-hari kada hangit awak sidin, ini kan ngarannya khawariqul adat, mukjizat lawan Nabi Ibrahim. Dinapiakan ini nih, kalau menapiakan ini, wah, mustahil dia kana api kada terbakar, kan itu lah. Ada aja jua. Nah, sesuatu itu kada terbakar dikena api. Ada jua kulit itu kada luka karena pisau nang tajam, ada aja. Nah, ini khawariqul adat ngarannya. Nah, amun maingkari akan nang khawariqul adat ini, lalu bisa jatuh kepada kekafiran. Nah, ini urang nang baingkut kepada dua tadi. Ujarnya nang ngaran sabab lawan bakas itu balaziman. Sabab diubati am babakas ampih. Sabab ka dokter am maka am, sabab ka dokter jadinya lalu ampih penyakit. Nah, Jadi sababnya ke dokter, lalu bakasnya dari baubat ke dokter ampih. Nah, apabila inya mayakini, nah, bahwasanya nang balajiman adat nang kaya ini, nah, nang kaya ini nih tadi, maingkari inya akan nang khawariqul adat, maka jadi kafir inya. Makanya ulama tadi madahkan bisa kada tergelincir kepada kekufuran. Tetapi apabila maingkari nang khawariqul adat, bisa jadi kufur. Kan ada jua wali-wali Allah Ta'ala tu lah diberi Allah Ta'ala karamat. Karamatnya itu biasa manyalahi adat. Nang kawa kada makan baminggu-mingguan, tapi makan katupat pang sidin misalnya. Nah, misalnya lah, kada makan baminggu-minggu. Nah, wali Allah Ta'ala tu ada nang kada makan, nang kada guring. Nah, ada kemuliaan kalau nang kaya Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani kan ada disebutakan dalam manaqib beliau, nah, bahwasanya sidin makan rurumputan aja. Makan rurumputan ini sudah pernah terjadi di zaman sahabat. Nah, di tahun kada khilaf itu di tahun sebelum setahun kah atau 2 tahun sebelum Nabi wafat. Itu handak menaklukkan negeri Persia. Tulakan sahabat, nah, lawan Rasulullah. Perbekalan kadada. Kan itu kan ada nang Nabi mengiau, "Ayo bejihad, bejihad, maimpakakan harta untuk perang fisabilillah." Nah, masing-masing Abdurrahman bin Auf membawakan, Utsman bin Affan bawakan kuda, unta. Masing-masing nih mereka berwakaf untuk apa? Jihad di jalan Allah. Nah, berangkat nang ngaran saikung unta itu dikandarai oleh orang 70. Jadi bandingannya tuh saking perbekalan untuk peperangan ini sangat logistik lah bahasa itu sangat kurang. Sangat kurang. Nah, ketika itu bandingannya mun kada khilaf satu onta itu untuk 70 atau untuk 30. Nah, kada khilaf itu 70. Satu onta itu begantian manunggangi untuk 70 ikung. Bilanya nang saikung naik, 69 bejalan. Kena turun nang saikung ni, naik pulang nang lain. Ayo, banyak bejalannya tuh daripada menaiki onta. Saking sahabat itu sangat kuat motivasinya untuk berjihad di jalan Allah, perang untuk meluaskan, nah, bahasanya tuh maagungkan, nah, syiar agama Allah. Nah, ini berhari-hari, berbulan-bulan, nah, berhari-hari itu bertetangah bulan sampai perbekalan habis. Uniknya para sahabat tu lah. Nah, sampai nang ngaran sahabat Rasulullah tu urang nang sangat cerdas nih, kehabisan banyu, ngaran ni padang pasir Makkah, tahu aja kalau padang gurun. Banyu habis, kaya apa ini minuman? Han, ada haja para sahabat tu nang cerdas luar biasa. Menyembelih unta, unta nang jadi pembawa logistik tu, pembawa peralatan perang ni nih, disembelih. Sakalinya di unta tadi ada banyu. Inilah uniknya binatang unta. Berhari-hari inya berjalan di gurun pasir tanpa minum, itu hidup. Kenapa? Karena unta ini ada bisi tabung. Tanknya ada di awaknya ini tuh, tank menyimpan banyu. Jadi sahabat tuh sembelih unta, diambil banyunya untuk bisa minum, bertahan hidup. Han, sampat nang kaya ini nih ada. Nah, waktu itu kadada lagi makanan, habis makanan, lain pada dedaunan. Sahabat Nabi ini dalam perjalanan jihad perang ini makan daun, kada makan gandum lagi, daun dimakan, rurumputan. Sampai ujar sahabat, kami nih buang kotoran, kotoran kami itu kada jauh beda dengan kotoran kambing, kotoran unta, kotoran sapi, kotoran kuda, artinya sama pada hijau. Kita kan biasanya keluar kuning. Ini waktu nih itu saking kadada makanan anunya nih, keluarnya hijau. Nang dimakan hijau. Hah. Karena nang dimakan hijau keluar hijau. Ada kita biasanya dimakan putih, habang, kuning dimakan, tatap keluar kuning. Nah, itu rahasia ampun kita nih, dilainakan Tuhan lawan pada nang lain. Iya, mun sahabat nah, han, sampat nang kaya ini. Artinya para sahabat tuh hidup aja dengan memakan rerumputan. Terjadi di zaman Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani, diberi oleh Allah kemuliaan. Sidin berhari-hari, berbulan-bulan, bahkan riwayat menyebutkan batahun mamakan pucuk dedaunan aja. Karena sami'na wa ata'na dengan titah guru. Ujar guru Abdul Qadir, "Ikam tunggui aku di sini. Jangan ke mana-mana, wilayah sini aja, ikam di sini hadangi aku sampai aku datang." Nah, ngaran makanan kada ada, kada habis sudah, lalu makan rumput-rumputan ai. Sampai guru tadi datang. Sampai terakhir hadangi ja pulang ikam, kada ada lagi nang padang lambah nitu. Nah, lalu akhirnya napa? Kada bamakanan lagi sidin. Nah, ada haja tu. Nah, berarti ini Tuhan mah, artinya hawarikum. Bah, jamun kada bamakanan ini bamatian, ujar kan kaya itu nah. Adat urang kada makan 3 hari, 4 hari, 5 hari, 6 hari sampai seminggu, mungkin bisa aja tahan masih. Cuma kada minum sampai semingguan leh. Kan adat, cuma ada ya manusia nang hidup kan kaytu nah. Nah, amun inya kada mangingkari akan nang khawarikul adat, maka orang ini bisa menjadi kupur jua. Nah, ini golongan manusia nang katiga. Kemudian pulang, nang golongan nang kaampat, maitikatakan orang ini bahwasanya harus ketinggalan sabab daripada bekasnya, seperti diperoleh api bersentuh dengan suatu nang kering, padahal tiada mahangusakan akan dia. Diperoleh, nah, napa, pisau tertarik di atas tubuh seorang, padahal tiada melukai akan dia. Maka ini firqah nang napa ujar kita? Nah, nang inya daripada, nah, firqah-firqah ini napa? Firqah daripada si sana, nang muabbad, karena nang tiada berbekas pada lainnya melainkan Allah dengan kudrah iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inya firqah nang keempat ini nang bahasa kita tuh harus, jadinya bahasanya harus ninggalakan sabab daripada bekas. Seperti diperoleh api bersentuh dengan suatu nang karing, tapi kada mahangusakan. Nah, itu lah. Wa illa, ujar sidin pulang, wa illa lazima an yastaghniya dzalikal asaru an maulana jalla wa azza. Dan artinya jika tiada nafi bekas suatu daripada tiap-tiap bekas nyata padanya itu, niscaya lazim bahwa terkaya demikian bekas daripada Tuhan kita jalla wa azza. Yakni jikalau ada bagi suatu daripada segala makhluk ini kekuasaan memberi bekas pada apa jua bekas, niscaya bahwa terkaya demikian daripada Tuhan kita jalla wa azza. Tetapi terkaya sesuatu, nah, demikian asar itu daripada Tuhan, itu mustahil. Ya lah, pokoknya apabila ada sesuatu memberi bekas selain pada Allah, berarti sesuatu itu terkaya daripada Allah. Apabila terkaya daripada Allah Ta'ala, berarti ada nang manyamai Tuhan. Nah, berarti inya ini terkaya. Bila inya terkaya, mustahil. Karena nang maha kaya itu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa huwa alladhi yaftaqiru ilaihi kullu ma siwahu umuman wa ala kulli hal. Betapa sah bahwa terkaya demikian bekas daripada Allah, padahal ialah Tuhan yang berkehendak kepadanya tiap-tiap sesuatu daripada jihat umumnya dan atas tiap-tiap kelakuan, yakni tiap-tiap zatnya dan tiap-tiap sifatnya berkehendak kepada Allah Ta'ala ini. Nah, ini tafsir daripada keduanya terlebih aula daripada nang lainnya. Karena keadaannya daripada musannif kita, nah, musannif, nah, kita nih, oh, kita nih orang tanya akan dia, dan boleh pula kita tafsirkan perkataan musannif ini umum, yakni sama ada serta akan suatu itu, sebab nang kebiasaan seperti menjadikan kenyang pada ketika makan dan puas dahaga minum ketika puas dahaga, nah, minum air, atau tiada disertakan dia oleh sebab seperti menjadikan langit bumi. dan ala kulli hal, yakni di dalam hal adanya, tiadanya, hal adanya atau tiadanya. Maka segala mungkin berkehendak kepada dua hal itu. Nah, nang mungkin nih seberataan bakahandak lawan dua hal itu. Artinya, ala kulli hal tuh adanya dan tiadanya. Adanya dan tiadanya. Ini tiap mungkin bakahandak lawan yang ini. Nah, minum dulu, minum diri dulu. Minuman dulu. Ini ujar sidin, musannif tiga, ala kulli hal. Nah, ala kulli hal. Ujar bahasa kita, ala kulli hal, atas sesuatu adanya atau tiadanya. Lalu ujar sidin, tiap-tiap yang mungkin, yang mungkin, nang ngaran mungkin, mungkin. Nah, ini atas dua hal ini. Atas dua hal ini. Napa dua hal? Ala kulli hal deh. Atas sesuatu adanya atau kadadanya. Adanya atau kadadanya, ini ngarannya dua hal. Hal adanya atau hal kadadanya. Nah, ini ta'alluq dengan, ini ta'alluq dengan kudrah, iradat. Nah, kudrah iradah Allah ini ta'alluqnya, nah, kepada nang mungkin. Mungkin tadi ala kulli hal, atas sesuatu adanya atau tiadanya, adanya atau tiadanya. Nah, ini mungkin, tiap-tiap nang mungkin atas dua hal ini. Nah, ta'alluq kudrah iradah ini kepada nang mungkin, ta'alluqnya li ta'sir. Pasti jadi. Jadi bila nang jadi atau nang kada jadi, nah, adanya atau kadadanya sesuatu ini ta'alluq kudrah iradah Allah. Apa aja nang mungkin tu jar kita, halnya adanya atau halnya kadadanya. Hal kita baduduk, hal kita badiri, hal kita bergerak, hal kita badiam. Paham lah? Ini nyaman lah. Nah. Kita ini bahanu badiri, bahanu baduduk, bahanu bagarak, bahanu badiam. Imbah itu jaga, bahanu guring. Ini mungkin ngarannya. Paham lah? Nah, kita tadi badiri kalo duduk. Ini hal ngarannya, halnya guru tadi badiri. Imbah itu baduduk pulang ulun nah. Ini hal ulun. Nah, ini ta'alluq kudrah iradah Allah. Nang ngaran kudrah iradah Allah itu ta'alluqnya lawan nang mungkin, hal keadaan boleh ada, boleh kadada. Keadaannya ada atau kadadanya. Nah, ketika guru badiri, tadi ada kalo halnya badiri. Imbah itu kadada lagi guru ini badiri, lalu baduduk ngarannya. Hal keadaannya guru baduduk. Paham lah? Misalnya pulang, hal keadaan seseorang itu jaga. Imbah itu hilang hal keadaan seseorang nih, dihilangakan Tuhan seseorang nih, keadaannya nang kaya itu digantiakan Tuhan dengan guring. Lalu hal keadaan keadaannya jaga tadi berubah jadi keadaan, hal keadaannya guring. Jadi setiap nang mungkin, nah, hal keadaannya atau hal ketiadaannya itu ta'alluq dengan kudrah iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahamlah? Nah, lalu amun inya sifat Allah nang sama basar. Bila inya sama basar, itu ta'alluqnya lawan segala nang maujud. Apa saja nang diwujudakan Allah Ta'ala, tahu lih diwujudakan? Ujar bahasa kita tuh diadaakan. Ngapa haja nang diadaakan Allah Ta'ala tuh, nang diwujudakan Tuhan? Ngapa haja nang diwujudakan Tuhan? Nang bersuara kah? Nang kada sing suaraan kah? Nang diwujudakan Tuhan nih, ada nang bersuara, ada nang kada bersuara, ada nang ganal, ada nang halus, ada nang kalihatan, ada nang kada kalihatan. Apa aja nang diwujudakan Tuhan? Misalnya atom diwujudakan Tuhan. Mun binatang tu ngarannya tungau, paling halus, diwujudakan Tuhan. Hama ujar kita halus banar kalo, tu binatang. Ini ngarannya diwujudakan Tuhan tungau ini nih. Nah, atom ini nih, napa atom? Atom apa, benda nang halus banar. Kada kawa dilihat oleh mata kita nih lawan alat. Ada lagi memang sesuatu nang kada kawa dilihat oleh mata manusia. Malaikat kada kawa melihat kalu kita. Imbah itu napa lagi? Jin kada kawa melihat jua kita. Makanya kan lapisan bumi itu lain-lain andakannya nah. Ada andakan setan, ada andakan iblis, iblis, setan. Nah, imbah itu jin, manusia. Itu lain-lain tu anuannya. Nah, nang ngaran makhluk Allah Ta'ala, jin ni aja kita kada kawa melihat. Tapi ini Tuhan maulah, maadaakan ngaran jin ni ada. Dilihat aja tu oleh Tuhan. Kada ada nang kada talihat. Iblis dilihat oleh Tuhan, setan dilihat oleh Tuhan. Nang bersuara, nang kada bersuara didangar oleh Tuhan. Makanya sifat Allah sama basar itu ta'alluqnya li inkisaf, mambuka. Kadada nang tadinding, tabuka barataan lawan Allah Ta'ala. Dan ta'alluqnya nang dua sifat ini nah kapada nang diwujudakan oleh Allah, nang maujud. Nah, amun kudrah iradah ini, ya tadi. Nah, atas kudrah iradahnya, pada malam hari ini kita sama-sama dikumpulakan oleh Allah, ya kada? Ini kudrah iradahnya ngarannya. Artinya ala kulli hal, atas dua keadaan. Nah, bisa diadaakannya, bisa kada diadaakannya. Halnya deh, halnya ada, halnya kadada. Ini pang ta'alluq kudrah iradah Allah. Kadada nang lepas di alam semesta ini dari kudrah iradahnya Allah. Karena sidin ampun aturan, sidin ampun kahandak. Nah, ngaran kudrah iradah Allah ini pasti jadi. Arti pasti jadi, nang mambari bakas kudrah iradah Allah. Ini bahasa kalau dikaitakan dengan istighna tadi, nah, istighna lawan iftiqar. Nah, iftiqar nang kita hajati Tuhan nang bersifat kuasa. Tuhan nang bersifat bakahandak. Kenapa inya istighna? Karena, nah, inya bersifat wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsih. Kemudian sama, basar, kalam. Sami'un, basirun, mutakallimun. 11. Ni istighna, cucuk sidin disambat zat nang maha kaya. Karena kadada nang talindung lawan sidin, kadada nang kada diketahui oleh sidin. Samuaan diketahui, samuaan dilihat, samuaan didangar oleh sidin. Nang bersuara didangar oleh sidin. Nang kada sing suaraan didangar jua. Nang ada huruf suaranya didangar oleh sidin. Nang terlintas di hati pang didangar jua oleh sidin. Nah, ini adalah sidin nang maha kaya ngarannya. Zat nang maha kaya. Lalu samuaan kita tadi baharap, samuaan makhluk baharap lawan Tuhan. Tuhan nang maha kaya. Tuhan nang Kenapa kita bahajat lawan sidin? Iftiqar. Iftiqar nih kita. Nah, kullu ma siwa. Nah, tiap-tiap selain pada sidin bahajat lawan sidin. Artinya masuk kita. Apa aja yang diciptakan Tuhan, samuaan bahajat lawan sidin. Nah, lalu bahajatnya nih, kenapa sidin dihajati? Karena sidin wahdaniyah. Karena sidin esa. Inya kita bahajat tuh lawan nang tunggal aja, nang esa aja, kada mau bahajat lawan nang dua. Dua nang dihajati. Ini misalnya Pak Subur, di Haji Subur lawan nah Habib misalnya. Nah, sabuting bahajat Pak Subur, sabuting bahajat lawan Habib, atau sabuting bahajat Pak Subur, sabutingnya nang katiga bahajat lawan Haji Aman. Tiga. Camuh nih hahajatan. Bahajat yang ini kada kawa, bisa aja Tuhan nang kaya ini kada kawa, Tuhan nang sauting kawa. Nah, nang dihajati ini nang bersifat wahdaniyah, yaitu esa, tunggal, qul huwallahu ahad. Nang dihajati ini nang bakuasa, ya bersifat kudrat. Nang dihajati ini nang bersifat bakahandak, ya iradat. Nang dihajati ini nang bersifat apa? Bersifat ilmu, tahu. Nang dihajati ini nang bersifat hayat, bersifat hidup. Baapa bahajat nang kada hidup? Baapa bahajat nang kada tahu? Kan kita bahajat tuh lawan Tuhan nang Maha Tahu. Tahu banget dalam keadaan kita. Lalu kita yakini nang bakahandak sidin, nang bakuasa sidin, nang mangatahui sidin, nang maha hidup sidin. Sidin ini nang mana? Nang bersifat wahdaniyah. Ini nang dihajati, jangan bahajat kepada nang lain. Nang cucuk banar dihajati hanya sidin. Makanya iftiqar kullu ma siwa. Bahajat samuaan selain pada Allah lawan Allah. Apa aja tuh? Bahajat barataan lawan Allah Ta'ala. Karena sidin bersifat wahdaniyah, sidin bersifat kudrat, iradat, ilmu, hayat. Qadirun, muridun, alimun, hayyun. Sidin ini bersifat sambilan. Jadi nang dihajati ini Tuhan nang bersifat sambilan. Nang mana haja nang sifatnya? Wahdaniyah, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Qadirun, muridun, alimun, hayyun. Paham sudah artinya nih? Nang dihajati ini Tuhan nang esa. Nang dihajati ini Tuhan nang bersifat kuasa. Nang dihajati ini nang diyakini, nang dianggap nang bakuasa tuh ya sidin. Nang dihajati ini Tuhan nang bersifat kahandak, bersifat kahandak nih. Nang bersifat bakahandak nih nang dihajati. Lalu diyakini pulang, dianggap di kayakinan hati nang bakahandak sidin ini nang kuhajati. Tuhan nang bersifat bakahandak dan nang mahandaki. Nang kuhajati ini Tuhan nang tahui. Nang kuhajati itu Tuhan nang Maha Tahu. Siapa nang Maha Tahu tentang keadaan kita lain pada Tuhan? Ini nang kuhajati. Nang kuhajati ini Tuhan nang bersifat hidup. Dan aku yakini sidin nang Maha Hidup. Lain pada sidin kada ada nang maha hidupnya. Sidin pang nang maha hidup. Maka sidin ini nang kuhajati. Aku kada bahajat lawan nang lain. Nah, ini nang bujur ketika la ilaha illallah. Istighna, iftiqar. Istighna, iftiqar. Kada la ilaha, kadada Tuhan nang maha sugih. Nang maha sugihnya mana? Wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah itu kan masuk ka Allah tuh kena. Nah, kan nang ilahi anta maksudi, nang maha kaya nang kita maksudi nih. Nah, nang bersifat kasampurnaan. Nah, jadi sidin tadi menyebutakan, ujar sidin, kaifa wa huwa allazi yuftaqiru ilaihi kullu ma siwahu umuman ala kulli hal. Nah, betapa sah bahwa terkaya demikian bekas daripada Allah, padahal ialah Tuhan nang berkehendak kepadanya tiap-tiap sesuatu daripada jihat umumnya. Dan atas tiap-tiap kelakuan, yakni tiap-tiap zatnya, dan tiap-tiap sifatnya berkehendak kepada Allah Ta'ala. Ini tafsir daripada keduanya, terlebih aula daripada nang lainnya. Karena keadaannya daripada musannif kita, orang tanya akan dia, dan boleh pula kita tafsirakan perkataan musannif itu umum, yakni sama ada serta akan serta itu, itu sebab nang kebiasaan. Seperti menjadikan kenyang pada ketika makan dan puas dahaga minum. Nah, minum banyu tadi tiada disertakan dia oleh sebab, seperti menjadikan langit, bumi, dan ala kulli halin, yakni di dalam hal adanya dan tiadanya. Maka segala mungkin bakahandak kepada dua hal nang itu. Nah, kisah pada mungkin tadi lah. Nah, hada in qadarta an syai'an minal kainati yu'assiru bitab'ihi. Inilah jika engkau takdirkan bahwasanya satu daripada segala makhluk itu berbekas ia dengan tabiatnya, dengan zatnya, dan hakikatnya. Wa amma in qadartahu biquwwati, nah, ja'alahu Allahu fihi kama yaz'amuhu kasirun minal jahalah, fadzalika muhalun aidan. Adapun jika engkau takdirkan muassar akan suatu segala makhluk itu berbekas ia dengan kuat nang telah dijadikan oleh Allah Ta'ala padanya, seperti barang nang disangka akan dia oleh orang banyak daripada segala orang nang jahil, maka nang demikian itu mustahil pula. Maka nang dikehendaki dengan segala asbab itu, yaitu segala nang umum daripada segala orang Islam. Maka iktikad segala orang umum itu, bahwasanya segala asbab itu berbekas dengan kuat nang telah dijadikan oleh Allah Ta'ala padanya. Maka jika dihilangakan oleh Allah, maka demikian kuat daripada demikian asbab, niscaya kada babekas demikian asbab. Maka berlainannya antara mereka itu dan antara segala Mu'tazilah nang berkata dengan bahwasanya hamba menjadikan segala af'al dirinya nang ikhtiyariyah. Nah, urang Mu'tazilah kan bakayakinan, ujar urang Mu'tazilah, urang nang tagelincir nih, hamba tu jadinya menjadikan segala gawian-gawian dirinya dengan usaha inya, dengan pilihan inya. Nah, padahal kita ni nah, wa huwa ma'akum lah, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, ini nang kita ingkuti, ampun kita nih, ahlu sunnah. Ada urang Mu'tazilah tagalincir ni nih, inya bakayakinan hamba menjadikan segala perbuatan dirinya nang ikhtiyariyah, nang inya pilih. Nah, nang inya usahai, inya surang jua maulah gawian ngitu jar. Nah, bujur haja secara syar'i. Lah, tetapi secara hakiki kita kada boleh bakayakinan bahwasanya diri kita ini diulah Allah, perbuatan-perbuatan kita pun dijadikan oleh Allah. Jadi diri kita ini af'al Allah, gawian-gawian kita pun adalah af'alullah. Artinya, diri kita diciptakan oleh Allah, gawian-gawian kita pun diciptakan oleh Allah. Ini nang ahlu sunnah wal jamaah. Kita baubat, ini kita ka dokter. Kita bajalan ka dokter ini dijadikan oleh Allah, dokter ini pun dijadikan oleh Allah. Ketika dokter memberikan resep, dokter memeriksa penyakit kita, dokter memberikan obat untuk kita konsumsi, ini pun dokter ini kawa bapandir, kawa berikhtiar, berusaha memberikan resep untuk obat penyakit kita, itu dijadikan oleh Allah. Aku dijadikan oleh Allah, penyakitku dijadikan oleh Allah, dokter spesialis dijadikan oleh Allah, kepintaran kecerdasannya pun Allah nang menjadikan, kemudian Allah jua nang mentakdirkan dokter memberikan resep obat lawan di kita, makan tiga kali sehari selama seminggu. Pamantangnya ini, jangan mayakini nang kita yakini tuh dokter ni gin diulah Allah jua. Nah, resep-resepnya tu pun Allah jua nang menjadiakan kecerdasan lawan dokter untuk maresepakan obat ini. Obatnya ini pun Allah jua nang menciptaakan, walaupun dikerjakan oleh perantara tangan manusia. Sampai aku ni kawa mengkonsumsi obat tadi. Bismillah, Allahumma kafi, Allahumma mu'afi, Allahumma syafi, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Sudah tahu kita nang memberikan kesembuhan penyakit Allah, nang maandaki penyakit Allah jua. Nang maampihi penyakit, Allah jua. Nang mahidupakan, Allah jua. Nang mamatiakan, Allah jua. Nyaman nang mudah nang kaya ini kita. Lapang. Kadada maiktirad dalam kehidupan. Nyawa jua aja. Baubat tu pambarang, asal-asal. Handak aja nya aku ni baubat nang larang. Nah, handak ai baubat nang larang. Lalu ditiwas, pertama duitnya kadada aja nya. Handak ai baubat nang larang. Wah, duitnya kadada, paksa ai generik-generik ni nih. Kada kawa nang ubat berkelas tah. Coba jangan ubat berkelas, bah mantap ujar. Yakin aja, inya ada aja jua. Lah, minum ubat nitu kada nang harus berkelas. Nang berkelas ada mantol, mantol kada mau ampih. Nang kada berkelas ampih. Ada sakit kapala kada sing ampihan sidin, ubat mulai ubat nang 50 ribuan sampai nang 5 jutaan sakali minum. Tatap kada ampih. Kada ampih. Harus sidin mencari, ujar urang, coba pang pian, coba jua tuh, coba pang cariakan daun pulut-pulut. Di mana aja mencari? Tahu tuh takoni jar nang tuh. Biasanya bubuhan urang nang bakabun tahu ja daun pulut-pulut. Cariakan urang ah daun pulut-pulut. Nah, bamarina aja daun pulut-pulut. Nah, kaya apa jar cara makainya? Dikacak-kacak nah. Dibuati banyu dingin, kacak-kacak, tujuh lambar. Nah, harat kalun saraba tujuh nih. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Tujuh lambar nah, dibuat dalam mangkuk, mangkuk putih. Nang kada bagambar-gambar tah, nah, atau piring putih, buati banyu, nah, kacak, ambil baca bismillah, salawat. Imbah itu napa? Banyunya tu pina hijau kena tuh, nang dikacak tadi. Nah, di mana? Diandak ka hidung, tarik. Nah, mun kaya kita istimsak tuh lah. Nang apa ujar kita, baudu tu kan kita sunat kalau manarik banyu ka hidung nih, sekaligus bakumur-kumur, madmadah. Imbah itu paus, basadutakan sampai ka kapala muninya rasa tuh. Nah, hanyar pausakan. Dua kali gin jar sidin. Bisukan sakali, kamarian sakali. Bisukan manyedut, kamarian manyedut, malam takai guring sidin kanyamanan, ampih sakit kapala, rastung. Hah, kawa lagi mandangar. Nang ngaran maulahakan panyakit Allah, manyambuhakan panyakit Allah jua. Parantaranya daun ngitu wara. Daun ngitu ja. Ada baubat ka sana sini kada sing ampihan jua. Nah, haru ubatnya di balakang rumah wara. Nah, daun nang apa? Nah, daun pulut-pulut tadi. Han, Tuhan ampun aturan. Jadi yakin-yakin aja sudah sidin dah. Nah, jangan mayakini akan obat. Mayakini Tuhan nang maampihakan, nang mambari panyakit sidin, nang maampihakan sidin jua. Baikhtiar ai bausaha. Baikhtiar bausaha ni ya baubat. Oh, ubat doktor kada mampan, oh cari nang lain. Kalau ada anunya panyakitnya ni ampih dengan obat nang lain, kan gitu toh. Cari ai. Jangan ini jar ubat doktor spesialis aja mundur jar. Kada mantul. Apalagi nang ubat herbal nang ini ujar. Asa kada anu, ubat herbal aja berapa sabungkus? 20 ribu, nang saraba dikaringakan tuh. Dirandam banyu panas. Padahal nitu tuh lah, ubat-ubat kimia nitu tuh lah, tablet, pil, pan dari ngitu jua. Dari tumbuh-tumbuhan jua, difermentasi. Tahu kalo dah? Diulah di alat nang canggih, dicetak. Jadi obat, ada kapsul, ada pil ngarannya. Pil KB ya aja jua nitu jua. Ini diulah. Amun kadada nang itu tuh oleh kan, wah banyak banar umat Nabi Muhammad. Tumat-tumat, nah, apalagi musim hujan kaya ini, bah payu banget pil KB. Tuh bahkan kada payu, ada tuh mah tianan pulang maigau kai lawan nini. Tianan pulang itu tuh anak-anak lah. Nyaman banar tuh kita sudah mun tahu banar gawian Tuhan barataan apa, Pak? Gawian Tuhan barataan. Aku mencipta ikam, aku menciptakan gawian ikam. Mauli ja Tuhan kada gawianku barataan. Nah, mun sudah merasakan gawian Tuhan, apalagi syukur. Terima kasih ya Allah. Ketika Tuhan menjadiakan kita kada baik, ujar Tuhan, tahu aja kalau ikam, aku bangaran Sabur, aku bangaran Tawab, aku bangaran Gapur, aku bangaran Gapar. Aku tu nah bangaran Gapur, Gapar, aku bangaran Tawab, aku bangaran Tuhan nang manarima taubat hamba, aku bangaran Tuhan nang maampuni dosa. Mun ikam ni kujadiakan jar Tuhan badosa, napa usaha ikam? Minta ampun lawan aku, baistighfar lawan aku, damintu. Itu ngarannya ikhtiar kita. Tapi diyakini usaha ikhtiar kita kada bari bakas. Aku ni gin kada kawa jua minta ampun, baistighfar. Aku ni kada kawa jua batobat mun kada ditulung sidin. Kaitu anuannya. Aku ti nah kada badaya, handak ai anu, cuma nang ngaran tacalubuk. Kawakah kan bisi nafsu pang han. Tahilap. Tagawi maksiat. Nang tagawi maksiat ni lalu disadarakan sidin pulang. Ikam tahu lah, tu dusa, tu salah, ujar Tuhan. Ikam melanggar hukumku. Astagfirullah, demi Allah, ampuni ulun. Nah, ngaran sidin taubat. Nah, tawab, tapakai. Ngaran sidin Gapur Gapar. Ujar sidin tahu kalu ngaranku. Makanya sidin, mun ikam tu tahu ngaranku, bah ikam kada anu nih, muntung ikam nih senantiasa meminta ampun lawan diaku. Ada nang tahu kita pulang. Makanya disambunyiakan Tuhan pulang keampunannya tu lawan di kita. Nah, sambunyiakan sidin. Makanya jangan maintingakan minta ampun. Bah, aku jua bila baca wiritan istighfar nang ini, jelas diampuni. Ah, disambunyiakan Tuhan. Nah, karena kita kada tahu amal kita nang mana jua nang diterima oleh Allah. Dosa kita nang mana jua nang dimurkai banar oleh Allah, kita kada tahu. Maka jangan entengakan dosa. Bah, ninya dosanya halus saja nini. Halus napa halus? Bila berhadapan dengan keadilan Allah, kada ada nang halus. Ganal barataan. Jangan diintingakan dosa nitu. Bah, ini dosa halus saja ja. Aku kada papa nini diulang-ulang. Han, akhirnya tacalubuk lawan nang ganal. Maintingakan amal kebaikan nang halus, bapa aja bersedekah 100 rupiah, boleh jadi nang 100 rupiah ini diterima oleh Allah, nang 100 juta tu kada diterima oleh Allah. Nah, tu amun kita menyadari, nya kan kita kada tahu nang mana nang diterima oleh Allah, nang diterima oleh Allah tu napa? Gawian sidin jua. Gawian sidin jua. Mun gawian ikam kada diterima sidin, habis ai sudah. Paham ai kalo lah? Jangan marasa beisi kebaikan. Ya Allah, ini kebaikan pian. Ulun ni napa, terima kasih pian jadiakan ulun ini berlaku baik. Terima kasih ya Allah. Ulun kada maakui ini kebaikan ulun, ini kebaikan pian. Mun kada pian babuat baik, ulun kadanya kawa pang bersedekah nang kaya ini, kadanya kawa pang beribadah nang kaya ini, kada kawanya pang melakukan anu-anu ini. Nah, kaya itu. Jangan maakui itu ampun kita. Tapi Tuhan sayang banget lawan di kita. Ujar Tuhan, walaupun aku nang maulahkan gawian ikam berbuat taat itu, berkebaikan, nah, tatap ujar Tuhan, kusambat ikam nang melakukan kebaikan. Aku di sini bariakan lawan ikam. Jadi asal jangan kita maakui gitu aja. Jangan diakui, itu urang nang pinandu lawan Tuhan. Nah, jadi Tuhan tu jangan diajak seperti kita berbisnis lawan orang. Untung rugi ada. Bebisnis, Tuhan dibawai bebisnis, maulah. Jadi beibadah orang bebisnis tu, binya beibadah handak pahala, handak bebisnis lawan Tuhan. Pada ujar Tuhan, nang maulah ikam aku, nang maulahakan gawian ketaatan ikam tu, kebaikan ikam tu aku jua. Maka ikam handak minta upah lawan diaku. Cuba pikirakan. Amun Tuhan dibawa babisnis, ulun Tuhan ai hakun ai sambahyang nah. Amun pian bari pahala, ulun hakun ai Tuhan ai nah puasa, mun pian bari pahala. Ulun hakun ai Tuhan ai basadakah, mun pian ulahakan rumah kena ulun di surga. Ujar Nabi kan, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu baitan fil jannah." Siapa nang maulah masjid di dunia, Allah akan ulahkan rumah kena istana di dalam surganya Allah. Hakun maulah masjid, handak dapat rumah di surga. Bah, ini mambawa babisnis lawan Tuhan. Orang nang kenal Tuhan, inya kada peduli lagi dengan janji-janji Tuhan itu. Inya terima kasih sudah dijadiakan Tuhan dapat melakukan kebaikan itu sudah luar biasa. Inya kada ada lagi handak minta ini dan itu lawan Tuhan. Han, lain kalo lah. Urang nang hitung-hitungan, urang nang kada pinandu lawan Tuhan, nah, inya baibadah, inya handak upah. Munnya sudah pinandu, kada handak lagi di nang itu. Napa? Handak napa? Handak mandapat rahmat sidin haja. Handak mandapat ampunan sidin haja. Makanya ada ketika kita melakukan kebaikan, kebaikan itu harus ditaubati. Kita tuntung sembahyang, Hanyar tuntung sembahyang, kada disuruh nang lain, nang disuruh astagfirullahaladzim, ya Allah ampuni ulun. Padahal manggawi kebaikan nih. Ada lih manggawi nang kada baik dalam sembahyang? Gawian baik barataan dalam sembahyang nih. Baca Fatihah, baca doa, baca tasbih, baca tahiyat, baca salawat, baca syahadat, sampai baca salam. Ada nang kada baik? Imbah tuntung tatap disuruh minta ampun lawan Tuhan. Ini nang Tuhan katuju. Nabi contohakan nang paling dikatujui oleh Tuhan, setelah kita melakukan kebaikan, kita minta ampun. Kalu taakui itu gawian kita, nang itu maksudnya nah. Jangan taakui itu gawian kita. Tapi kita rasaakan ini rahmat Tuhan, ini karunia Tuhan, ini wujud rasa syukurku atas nikmat Tuhan lawan aku. Klik. Udah. Parkara diterima kada terima urusan pian ya Allah. Ulun ni kada bisa apa-apa jua. Amunnya kada diterima ya gawian pian jua aja. Mun pian terima ya ampun pian jua. Napa lah? Lah. Han, nyaman kalo lah. Enak banar dalam hidup ni nih. Jadi kadada pamrih tu kadada, apalagi lawan manusia, baapa? Urang ria baamal nitu tahu lah. Inya marasa bisi kemampuan melakukan kebaikan, iya mah ria. Amun inya kada marasa bisi kebaikan, nangapa nang diriakan? Coba pikirakan. Orang kenal lawan Allah, orang benar tauhidnya kepada Allah, kada mau ria, kada mau ujub, kada mau sum'ah, kada mau takabur. Nang ujub, ria, sum'ah, takabur, marasa aku. Itulah iblis tu dikaluarakan pada surga karena marasa aku, harat pada Adam. Kan ada kesombongan akunya nitu. Ada Adam kada, ulun hamba pian Tuhan ai. Samuaan pian jadiakan, terima kasih. Adam pandai bersyukur atas nikmat Allah. Maka bila pandai bersyukur, la in syakartum la azidannakum. Itu kepastian sudah dari Tuhan. Nah, tinggal kita mensyukuri nikmat. Makanya filosof nang saring kan guru sampaiakan, sampai di bawah gambar ulun tu batulis, hidup ini disyukuri bauntungnya. Kada usah dipikirakan, disyukuri aja. Bajalan disyukuri, balilihat disyukuri, badadangar disyukuri, bapapandir disyukuri, bajalan disyukuri, baduduk basyukuri, barabah disyukuri, bangun guring syukur. Nah, waktu jaga disyukuri, waktu guring syukur. Kadada nang kada syukur, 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 syukur. Itu urang pinandu lawan Tuhan. Kada pinandu lawan Tuhan, mana? Inya banyak duit, hanyar syukur dapat panyakit. Kada syukur, dapat panyakit, syukur jua, bari-tambah guru aja, kadanya damintu ah. Heeh. Dapat panyakit tu syukur, artinya si ini haja panyakitnya, banyak nasihatnya jua, kan itu tu kadada pernah kada syukur. Mudahan sadikit pangajian kita malam hari ini, wallahu a'lam bishawab. Allah anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin, Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah, dosa ibu bapa kami, ya Allah, dosa guru-guru kami, ya Allah, dosa istri kami, dosa suami kami, ya Allah, dosa anak cucu kami, sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat, ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar kepada-Mu, di dalam berzikir kepada-Mu, di dalam beramal ibadah kepada-Mu, di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Ya Allah, matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin lawan pian barataan, dunia akhirat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. يا عروس.